Falei que non sei se eu aínda con todo esto, eu aínda con todo esto. Vale, ya está, ya está. Esto, menuda banda molona, menudo. Bom. Pero aquí tiro cantando hai que dicir: ¡Bombeiro! ¡Para outro lado! Ui, que mareo! Ui, que mareo, Samuel, vas cair, vas cair. Sachi, moi ben. Sacamos outro gorro, que me dicides? Sacamos ou non? Ah, vale, porque mo pides ti. Mira, mira este gorro especial que teño eu aquí. Este é un gorro de... Parece de policía, pero non. É un gorro de mari... Mira, mira, mira. Un gorro de mariñeiro, de capitán. A quen llo poño da banda molona? Vete pa cá. Ven, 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 ven. Mira pa lá. Pensabas que librabas hoxe? No, no. Esto é non acabar nunca. Quen lle deixou un micro nestos rapaces? A ver. A ver, entón, cando sinale a ser gaño teremos que dicir que Mari... Pero que tiro cantando hai que dicir: Mariñeiro, mariñeiro, como? Como? Mariñeiro. E como podemos bailar como auténticos mariñeiros? Que facemos? Imos coller un timón, vale? A ver, un timón, un volante de barco. E cuidado, porque este barquiño vai a babor, todos para aquí. Oh, a estribor para lá. A babor, oh, a estribor, oh. E cuidado, porque cando hai moita mar, vou dicir onda xigante e hai que pegar un salto e un berro. A ver, mirade. Vamos así e dicimos onda xigante. Uei! Vale, a ver como vai. Un berro forte, que non escoitei nada, eh? A ver, collemos o timón, onda xigante. Mellor. Contamos. Un, dous, tres, e nós como somos mariñeiros, mariñeiros, como? E nós como somos mariñeiros, imos sempre en barco, nunca hai atasco. A babor, oh, a estribor, a babor, a estribor. Coidado que hai moita mar. Onda xigante. A ver ese berro. Onda xigante. Eh. Temos un último gorro que dicíamos que era un gorro especial. Sabedes onde está? Aquí, no, encima da túa cabeza. É un gorro, sabedes de que? De que? A ver, mira aquí. De policía. A ver, a ver, a ver, por aquí, a ver, a ver. De gnomo. ¡Ay! ¡Canteiro! Como é? Ui. Vale. E como podemos bailar como auténticos gaiteiros? Collemos unha gaitiña imaginaria. A ver, gaitiña. A ver como marcamos o ritmo co pé. Moi ben. E co outro pé, a ver como vai. Esta xa para os máis maiores, alternando os pés e xirando. Oh, é Sancho. E a gaitiña onde está? Hai que dicirlle gaita, gaita. Hai que pedirlle a gaita, veña. Gaita, gaita. Ah, está aí. Axudámoslle a soprar a gaita. Imos soprar todos á vez. Soplamos, a ver. E soplade máis forte, a ver. Está o fol cheo xa. Cantamos e bailamos. A ver como vai. Un, dous, tres, e nós como somos gaiteiros, gaiteiros como? E nós como somos, imos de parranda polo mundo enteiro. A gaitiña, a ver como era con un pé. Moi ben, outro pé, a ver con outro pé. Ole, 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 alternando pés, como van alternando pés? E a ver, dando unha volta. Perfecto. Agora sí, chegou o momento de saber que sodes rapaces listos, eh? Se. Bueno. E botounos a loira esa que está tola por. Ai. Pero vamos a ver, que saca. Deulle un ataque de locura, abandonou a súa casa, tío. Que dis? Sí, tío, e canta unha canción que é así. Suéltalo, suéltalo, que el frío reina ya. Suéltalo, suéltalo. Este roscón está fatal. Como se, eu non sei como se. Ah, suelta. Para, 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 para. Para. Ai, rapaces, tedes que axudarme porque hai que desconxelalos que facemos? Ai, que non aguanta. Non aguanto máis, ai, espalda, ai, todo. Repetide comigo, a ver. Banda Molona. Molona banda. Desperta e anda. Ai, mira. Co ben que se estaban portando así quieteciños, que non facían nada raro nin nada. Estaba xenial. Vou a ter que ir a Pilates mañá. E a zumba. Que animal é animal dúas veces? A que vas aí? Voy a subir aquí. Es unha bomba. Abuelo, ¡mua! Te mando muchos besitos, recuerdos. Abuelo, me estás grabando, mira. Abuelo. Espera, Lucía, mira, abuelo. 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 Abuelo, me grabaste cuando me caí para allí. Golazo. Mi mejor amiga me decía. ¡Mua! Ella sí. Amiga. Amiga. Sí. Cuidado, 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 hombre. Venga, levántala ahí, venga. Salta, salta. Si salto llego a Salta, Lauri, venga, arriba. Ai, que sí, que sí, que... Berramos todos super forte. Sí, vale, sí. E logo moi fácil. Que pasou? Ai, que hai que berrar que sí, que sí, que sí, sí. Paco, que cochino! Paco, para! Non, vamos a tocar a flauta. Oxe, Mario, Mario, ti para agora, eh? Mario, Mario está aí abrindo e pechando. Mario, Mario. Agora que? Mario, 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 deixa, para. Mario, é que Mario non pode tocar o acordeón. A ver, toma, vaquero. As palmas, como van? ¡Ay, qué campeona, madre mía! Que ben! Vale, moi ben, moi ben, moi ben, perfecto. Stop, stop, paramos. A ver que temos aquí, a nosa guitarrista. Esa guitarra con a tola, cabeza pa diante, pa atrás. Sí, sí. Aí vai, contamos tres. Unha, dúas, tres. A ver como van eses chichos pa diante e pa atrás. Dale, dale. Perfecto, vale, perfecto. Un aplauso, por favor. Para, stop, stop. Sí. Bueno, Mario, agora mañá te vai pedir que toques o acordeón, que saibas, aquí, ven aquí, sombriña. E estar agachados, eh? Mario, dalle a man. E hai máis amiñas que esta. Samuel, dalle a man a que queiras. E agora sí, mirade, esto é un saúdo profesional. Mans arriba, levantamos mans arriba, non podo máis, e abaixo, sí. Ondiñas veñen, ondiñas. Como vai? Por el chorizo non va a ser, verdad? Veñen, ondiñas. Bueno, non sei o vale pa que dá. Ondiñas veñen. Tres sardinas, un chorizo, una patata y un lisco. Ay. Así. Ven, ven. Podes pasar, gracias, eh. Pasa por aquí. Bueno, pasei. Dice que está bueno. Ah, ya está. A ver. Despois... A ver, Perdón. A ver, Gracias. Ondiñas veñen. Ondiñas veñen. Non te vayas, ría. Que está pasando detrás de mí? Roscón, Pali, Ño, Anxo e Serjaño. Que pasa? Está moi boa. Vamos. Vale, despacio. Donde vai? No, fui allí. Home, está eu sempre. Hey. Cerveza. Hola. Cerveza o vino. Coñeces a este, sí? No. De algo, non? Vino. Onde está o meu plato? Este ou ese? Ou este aí. Da igual. Mira, tío, Hola. Que teño moitísimo Queres que vos presente? Sí ou non? Sí ou non? Eloi. Eloi son artista moi ben. Sí. Sí. Un amigo del, que pasa? De postre pa qué? De postre. Ya veo, ya. Bueno. Oh, Dios. Bueno, María. Sí, me parece que sí. Estaba abajo, lo del pueblo. Vale, y de repente me dije yo. Claro. Me pongo la capucha y das vueltas como una peón. A rapaza. Somos Rotolas. Vimos de Pobo da Caramiñal, que pasedes un bo San Xoán, churrasco, viño, cerveza e despois saltar a fogueira, sin que nadie caia dentro, lógicamente. Si non, arde o cu un montón. No intentes atraparme, ya aprendí a volar. Las canciones. Jueves, viernes, sábado, sábado, Es un buen lugar para irse de día. Toda mi familia, todo el Puedes enfocar pa allí. Dos en unha. E cando me bote Si lloré a tu puerta, de nada sirvió. Barras de bar vertederos a contraluz. Siento hoy como un árbol herido por las flechas de la incertidumbre. Por donde quieras. Preparado, listo, ya. A ver, voy a saltar yo, Santi. Pero Ya van a apagar las hogueras. ¡Hala! Muy bien, a ver, Xapi. Por aquí, por aquí. Por aí. Si venimos de Madrid, estamos encantadísimos de compartir esta noche de las Meigas y San Juan. Estamos flipando con vuestro pueblo porque no esperábamos semejante cosa. Este recibimiento tan de puta madre que nos habéis tenido también y muy bonito. Esta canción es de El Gunner, Easy Stradlin, esto se llama 14 Years.